Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Услыши, Господи, правду мою, вонмуй молению моему, внуши молитву мою, не во устнах льстивых. От лица Твоего судьба моя изыдет, очи мои да видети правоты. Искусил еси сердце мое, посетил еси нощию, искусил мя еси, и не обретеся во мне неправда. Яко да не возглаголют уста моя дел человеческих, за словеса устен Твоих аз сохраних пути жестоки. Соверши стопы моя во стезях Твоих, да не подвижутся стопы моя. Аз воззвах, яко услышал мя еси, Боже, приклони ухо Твое мне и услыши глаголы моя. Удиви милости Твоя, спасая уповающия на Тя от противящихся десницы Твоей. Сохрани мя, Господи, яко зеница ока, в крове крилу Твоею покрыши мя, от лица нечестивых устраших мя. Врази мои душу мою одержаша, тук свой затвориша, уста их глаголаша гордыню. Изгонящии мя ныне обойдоша мя, очи свои возложиша уклонити на землю. Объяша мя, яко лев готов на лов, яко скимен обитаяй в тайне. Воскресни, Господи, предвари и затмни им, избави душу мою от нечестиваго, оружие Твое от враг руки Твоея. Господи, от малых от земли раздели в животе их, и сокровенных Твоих исполнися чрево их. Насытишася сынов и оставиша останки младенцем своим. Аз же правду явлюся лицу Твоему, насыщуся в них, да явити ми ся славе Твоей. Тебе, Господи, воздвигох душу мою, Боже мой, на Тя уповах, да не постыжуся вовек, ниже да посмеют ми ся врази мои. Ибо вси терпящии Тя не постыдятся, да постыдятся беззаконующии вотче. Пути Твоя, Господи, скажи ми, и стезям Твоим научи мя. Настави мя на истину Твою и научи мя, яко Ты еси Бог Спас мой, и Тебе терпех весь день. Помяни щедроты Твоя, Господи, и милости Твоя, яко от века суть. Грех юности моея и неведения моего не помяни. По милости Твоей помяни мя Ты, ради благости Твоея, Господи. Благ и прав Господь, сего ради законоположит согрешающим на пути. Наставит кроткия на суд, научит кроткия путем своим. Вси пути Господни милость и истина взыскающим завета Его и свидения Его. Ради имени Твоего, Господи, очисти грех мой, мног бо есть. Кто есть человек, бояйся Господа? Законоположит ему на пути, егоже изволи. Душа его во благих водворится, и семя его наследит землю. Держава Господь боящихся Его, и завет Его явит им. Очи мои воину ко Господу, яко Той устранит отсети нозе мои. Призри на мя и помилуй мя, яко един урод и нищ есмь аз. Скорби сердца моего умножишася, от нужд моих изведи мя. Виждь смирение мое и труд мой, и остави вся грехи моя. Виждь враги моя, яко умножишася, и ненавидение мне праведным возненавидеша мя. Сохрани душу мою и избави мя, да не постыжуся, яко уповах на Тя. Незлобивии и правии прилепляхуся мне, яко потерпех Тя, Господи. Избави, Боже, Израиля от всех скорбей его. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззакония моя знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоя явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренная. Отврати лице Твое от грех моих и вся беззакония очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мене от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконная путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Светлую воскресения проповедь от ангела уведевши Господни ученицы и праведныя, осуждение отвергше, апостолом хвалящеся глаголаху: Испровержесе смерть, воскресе Христос Бог, даруяй мирови велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пустынный житель и в телесе ангел и чудотворец явил еси богоносе, отче наш Иоанне, постом, бдением, молитвою небесная дарования приим, исцеляеши недужныя и души верою притекающия к тебе. Слава давшему ти крепость, слава венчавшему тя, слава действующему тобою всем исцеление. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице, Ты еси лоза истинная, возрастившая нам плод живота, Тебе молимся, молися, Владычице, со святыми апостолы помиловати души наша. Господь Бог благословен, благословен Господь день дне, поспешит нам Бог спасений наших, Бог наш, Бог Спасатель. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Спасе, Избавитель мой, из гроба, яко Бог воскресе от земнородния, и врата адова сокруши, и яко Владыка воскресе тридневен. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Иже на всякое время и на всякий час, на небеси и на земли покланяемый и славимый, Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, Иже праведныя любяй и грешныя милуяй, Иже вся зовый ко спасению обещания ради будущих благ, Сам, Господи, приими наша в час сей молитвы и исправи живот наш к заповедем Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти и избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаеми и наставляеми, достигнем соединения веры и фразом неприступныя Твоея славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, Владыко, благослови. Аминь. Владыко Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородне Иисусе Христе и Святый Душе, едино Божество, едина сила, помилуй мя грешнаго, имиже веси судьбами спаси мя, недостойнаго раба Твоего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу, приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Боже, во имя Твое спаси мя, и в силе Твоей суди ми. Боже, услыши молитву мою, внуши глаголы уст моих. Яко чуждии восташа на мя, и крепцыи взыскаша душу мою, и не предложиша Бога пред собою. Се бо Бог помогает ми, и Господь заступник души моей. Отвратит злая врагом моим, истиною Твоею потреби их. Волею пожру Тебе, исповемся имени Твоему, Господи, яко благо. Яко от всякия печали избавил мя еси, и на враги моя воззре око мое. Внуши, Боже, молитву мою, и не презри моления моего. Вонми ми и услыши мя, воскорбех печалию моею, и смятохся от гласа вражия, от стожения грешнича. Яко уклониша на мя беззаконии, во гневе враждоваха ми. Сердце мое смятеся во мне, и боязнь смерти нападе на мя. Страх и трепет прииде на мя, и покры мя тьма и рех. Кто даст ми криле, яко голубине, и полещу, и почию? Се удалихся бегая, и водворихся в пустыни. Чаях Бога, спасающаго мя от малодушия и от бури. Потопи, Господи, и раздели языки их, яко видех беззаконие и пререкание во граде. Днем и нощию обыдете по стенам его, беззаконие и труд посреде его, и неправда, и не оскуде от стог его лихва и лесть. Яко аще бы враг поносил ми, претерпел бых убо, и аще бы ненавидимый на мя велеречовал, укрыл быхся от него. Ты же, человече равнодушнее, Владыко мой и знаемый мой, Иже купно наслаждался еси со мною, браше, К дому Божию ходиху мирным умышлением, да приидет же смерть на ня, и да снидут в ад живем, яко в лукавство в жилищах их посреде. Аз к Богу воззвах, и Господь услыша мя. Вечер и заутра и полудне по времени возвещу, и услышит глас мой. И избавит миром душу мою от приближающихся мне, яко во мнозе бяху со мною. Услышит Бог, и смирит еси, прежде век князь бо им изменение, яко не убояшася Бога. Простре руку свою на воздаяние, оскверниша завет Его. Раздымишася от гнева лица Его, и приближишася сердца их, умякнуша словеса их паче елея, и пасут стрелы. Возверзи на Господа печаль твою, и Той тя препитает, не даст век мовы праведнику. Ты же, Боже, низведеши я в студенец истления, мужие кровей в стыни преполовят дней своих, аз же, Господи, уповаю на Тя. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится. Речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него. Яко Той избавит тя от сети ловчия, от словесе мятежна, плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися. Оружием обыдет тя истина Его, не убоишися от страха нощнаго, от стрелы летящия во дни, от вещи во тьме преходящия, от срящей леса полуденнаго. Падет от страны твоя тысяча, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое. Не приидет к тебе зло, и рана не приближится к елиси твоему. Яко ангелом Своим заповест о тебе сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да не ко капля ткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попереши льва и змея. Яко на Мя уповая, избавлю я, и покрыю я, яко позна имя Мое. Воззовет ко Мне, и услышу его, с ним в скорби, изму его и прославлю его. Долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Светлую воскресения проповедь. От ангела уведеша Господни ученицы, и праведныя осуждения отвергше, апостолом хвалящеся глаголаху: Испровержеся смерть, воскресе Христос Бог, даруяй мирови велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пустынный житель и в телесе ангел, и чудотворец явился еси богоносе, отче наш Иоанне, постом, бдением, молитвою небесная дарования приим, исцеляеши недужныя и души верою притекающих к тебе. Слава давшему ти крепость, слава венчавшему тя, слава действующему тобою всем исцеление, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко не имаме дерзновения за премногия грехи наша, Ты иже о Тебе рождшегося моли, Богородице Дево. Много бо может моление матернее по благосердию Владыки. Не презри грешных мольбы, Всечестая, яко милостив еси спасти могим, ниже и страдати о нас изволивый. Скоро да предварят ны щедроты Твоя, Господи, яко в нищахом зело. Помози нам, Боже, Спасе наш, славы ради имени Твоего, Господи. Избави нас и очисти грехи наша имени ради Твоего. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Аминь. Спасе, Избавитель мой, из гроба, яко Бог воскресил тут земнородная, и врата адова сокруши, и яко Владыка воскресе тридневен. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Иже на всякое время и на всякий час, на небеси и на земли покланяемый и славимый, Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, Иже праведныя любя и грешныя милуя, Иже вся зовых ко спасению обещания ради будущих благ, Сам, Господи, приими наша в час сей молитвы и исправи живот наш к заповедем Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаеми и наставляеми, достигнем в соединение веры и в разум неприступныя Твоея славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, Владыко, благослови. Аминь. Боже и Господи, силы всея твари Содеятелю, Иже за милосердие безприкладная милости Твоея Единороднаго Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, ниспославый на спасение рода нашего, и честным Его крестом рукописание грех наших растерзавый, и победивый тем начала и власти тьмы, Сам, Владыко Человеколюбче, приими нас, грешных, благодарственныя сея и молебныя молитвы, и избави нас от всякаго всегубительнаго и мрачнаго прегрешения, и всех озлобити нас ищущих видимых и невидимых враг. Пригвозди страху Твоему плоти наша, и не уклони сердец наших в словеса или помышления лукавствия, но любовию Твоею изрый души наша, да к Тебе всегда взирающим, иеже от Тебе светом наставляеми, Тебе, неприступнаго и присносущнаго зряще света, непрестанное Тебе исповедание и благодарение воссылаем, Безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Спаси души наша. от людей, прежде всего веры, веры живой и несомненной. И ради такой веры он совершал великие знамения, чудеса. Насколько велико значение веры в человеческой жизни, видно из сегодняшнего евангельского чтения. В сегодняшнем евангельском чтении мы слышали, что у одного человека был сын, весь одержимый духом немым, то есть наиболее упорным в своей власти над человеком. Жестоко и бесчеловечно обращался этот бес со своим подчиненным, бросал его в огонь и воду, чтобы погубить его. Власть дьявола настолько сильна, что когда он был изгнан, то больной сделался мертвым. Духу этому могла противостоять лишь только горячая вера и сила Божия, которая могла бы избавить больного от этого упорного и жестокого беса. Такой силы веры у отца не было. На слова Христа, что все возможно верующему, он воскликнул со слезами: «Верую, Господи, помоги моему неверию». Отец скромно сознавал, что у него нет этой всемогущей веры, и вместе с тем верил и исповедовал, что Христос может, если сжалится, помочь им. Веру отца действительно восполнила любовь и жалость Христа, восхотевшая помочь и действительно оказавшая помощь им. Больной был исцелен. Такова сила веры истинного Бога. Для верующего человека все возможно. «Истинно, истинно говорю вам, — сказал Спаситель Христос, — верующий в Меня, дела, которые Я творю, и он сотворит, и больше сих сотворит». Сей род не может выйти иначе, как от молитвы и поста, так отвечал Господь Иисус Христос Своим ученикам, когда те спросили, почему они не могли изгнать беса из отрока, одержимого духом немым. Эти слова Господа вполне разъясняют и нам причину, по которой часто мы не можем отогнать от себя демонов, которые увлекают нас в разные грехопадения. Причина такого бессилия блуждающей нас тьмы — это наше маловерие и нежелание поститься и молиться. Так, братья и сестры, нам необходимо формировать в нашей душе веру в своего Создателя и Предохранителя, чтобы унаследовать вечную блаженную жизнь. Здесь надо иметь веру живую и плотную, веру действующую в любовь. Иметь живую веру в Бога значит больше всего бояться греха. Благости и Господи, помилуй. Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшаго в третий день по Писанием, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца. И в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавшаго пророки, Тя есть и человечие тело, Владычне, страхом приступи да не уполнишися, огъ есть. Божественную же пия кровкую общение первее примирися тя опечалившим, таже дерзая таинственныя бражнующ, прежде причастныя страшныя жертвы животворящаго Тела Владычня, всем помолися образом со трепетом. Владыко Господи Иисусе Христе, Боже наш, Источниче жизни и бессмертия, всея твари видимая и невидимая Содетелю, Безначальнаго Отца Соприсносущныя Сыне и Собезначальныя Премногия ради благости в последния дни вплоть оболкися, и распныйся, и погребыся за ны, неблагодарныя и злонравныя, и Твоею Кровию обновивый растлевшее грехом естество наше, Сам Бессмертный Царю, приими мое грешнаго покаяние и приклони ухо Твое мне, и услыши глаголы моя. Согреших бо, Господи, согреших на небо и пред Тобою, и не есмь достоин воззрети на высоту славы Твоея. Прогневах бо Твою благость, Твоя заповеди преступих и не послушав Твоих повелений. Но Ты, Господи, незлобив еси, долготерпелив же и многомилостив, не предал еси мя погибнути со беззаконьми моими, моего всячески ожидая обращения. Ты бо рекл еси, Человеколюбче, пророком Твоим: яко хотением не хощу смерти грешника, но еже обратитися и живо быти ему. Не хощеши бо, Владыко, создания Твоею руку погубити, ниже благоволиши о погибели человечестей, но хощеши всем спастися и в разум истинный приити. Темже и аз, аще и недостоин есмь небеси и земли и сея превременная жизни, всего себе повинув греху и сластем поработив, и Твой осквернив образ, но творение и создание Твое быв, не отчаяваю своего спасения, Окаянный, на Твое же безмерное благоутробие дерзая прихожду. Приими убо и мене, Человеколюбче Господи, якоже блудницу, яко разбойника, яко мытаря, яко блуднаго, и возми мое тяжкое бремя грехов. Грех в земли и мира и немощи человеческия исцеляяй, труждающияся и обремененная к себе призываяй и упокоиваяй. Не пришедый призвати праведная, но грешныя на покаяние. И очисти мя от всякия скверны плоти и духа, и научи мя совершати святыню в страсе Твоем. Яко да чистым сведением совести моея святынь Твоих част приемля, соединюся Святому Телу Твоему и Крови, и имею Тебе во мне живуще и пребывающе со Отцем и Святым Твоим Духом. Ей, Господи Иисусе Христе, Боже мой, и да не в суд ми будет причастие пречистых и животворящих Тайн Твоих, ниже да немощен буду душею же и телом, от еже недостойне тем причащатися, но даждь ми даже до конечнаго моего издыхания неосужденно восприимати част святынь Твоих. В Духа Святаго общение на путие живота вечнаго и во благоприятен ответ на Страшнем судище Твоем, яко да и аз со всеми избранными Твоими общник буду нетленных Твоих благ, яже уготовал еси любящим Тя, Господи, в них же препрославлен еси во веки. Аминь. Господи Боже мой, вем, яко не есмь достоин, ниже доволен да под кров нидеши храма души моея, занеже весь пуст и пал сей есмь, и не имаши во мне места достойна, еже главу подклонити. Но якоже с высоты нас ради смирил еси себе, смирися и ныне смирению моему, и якоже восприял еси в вертепе и в яслех бессловесных возлежщи, сице восприими и в яслех бессловенная моя души, и во оскверненное мое тело внидети. И якоже не удостоил еси внидети и свечеряти со грешники в дому Симона прокаженнаго, тако изволи внидети и в дом смиренная моя души, прокаженная и грешная. И якоже не отринул еси подобную мне блудницу и грешную, пришедшую и прикоснувшуюся Тебе, сице умилосердися о мне грешнем, приходящем и прикасающем Ти ся. И якоже не возгнушался еси скверных Ия уст и нечистых, целующих Тя, ниже Моих возгнушаешься, сквернших оная уст и нечистших, ниже мерзких Моих и нечистых устен, и скверного и нечистейшего Моего языка. Но да будет Ми уголь пресвятаго твоего тела и честная твоя крове, во освящение и просвещение и здравие смиренныя Моей души и тела, во облегчение тяжестей многих Моих согрешений, в соблюдение от всякаго дьявольскаго действа, во отгнание и возбранение злаго Моего и лукаваго обычая, во умерщвление страстей и снабдение заповедей Твоей, в приложение божественныя Твоя благодати и Твоего царствия присвоение. Небо яко презирая прихожду к Тебе, Христе Боже, но яко дерзая на неизреченную Твою благость, и да не на мнози удаляяся общения Твоего, от мысленнаго волка звероловлен буду. Темже молюся Тебе, яко един сый свят, Владыко, освяти мою душу и тело, ум и сердце, чревеса и утробы, и всего мя обнови, и вкорени страх Твой во удесех моих, и освящение Твое неотъемлемо от мене сотвори, и буди ми помощник и заступник, окормляя в мире живот мой, сподобляя ми одесную Тебе предстояние со святыми Твоими, молитвами и моленьми Пречистыя Твоя Матере, невещественных Твоих служителей и пречистых сил, и всех святых, от века Тебе благоугодивших. Аминь. Едине чистый и нетленный Господи, за неизреченную милость, человеколюбие наше все восприемый смешения от чистых и девственных кровей, паче естества рождшия Тя, Духа Божественнаго нашествием и благоволением Отца Присносущнаго, Христе Иисусе, премудрости Божию и мире и силу Твоим восприятием животворящая и спасительная страдания восприемый, крест, гвоздие, копие, смерть, умертви моя душе тленная страсти телесная, погребением Твоим адова пленивый царствия, погреби моя благими помыслы лукавая советования и лукавствия духи разори, тридневным Твоим и живоносным воскресением падшаго праотца восставивый, восстави мя, грехом поползшагося, образы мне покаяния предлагая, преславным Твоим вознесением плотское обоживый восприятие, и сие десным Отца седением почты, сподоби мя причастием святых Твоих тайн десную част спасаемых получити, снитием Утешителя Твоего Духа, сосуды честные и священные Твоя ученики соделавый, приятелищи мене покажи Того пришествия, хотяй паки приидти и судити вселенней правдою, благоволий мне узрести Тя на облацех, Судию и Создателя моего, со всеми святыми Твоими, да бесконечно славословлю и воспеваю Тя со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Владыко Господи Иисусе Христе Боже наш, едине имеяй власть человеком оставляти грехи, яко благ и человеколюбец, презри моя вся ведения и неведения и прегрешения, и сподоби мя неосужденно причаститися божественных и преславных и пречистых и животворящих Твоих тайн, не в тяжесть, ни в муку, ни в приложение грехов, но во очищение и освящение, омрачение будущаго живота и царствия, в стену и помощь, и возражение сопротивных, во истребление многих моих согрешений. Ты бо еси Бог милости и щедрот и человеколюбия, и Тебе славу воссылаем со Отцем и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вем, Господи, яко недостойне причащаюся пречистаго Твоего Тела и честныя Твоя Крови, и повинен есмь и суд себе ям и пию, не рассуждая Тела и Крови Тебе, Христа и Бога моего, но на щедроты Твоя дерзая прихожду к Тебе, рекшему: ядый мою плоть и пияй мою кровь, во Мне пребывает, и Аз в нем. Умилосердися убо, Господи, и не обличи мя грешнаго, но сотвори со мною по милости Твоей, и да будут ми святая сия во исцеление, и очищение, и просвещение, и сохранение, и спасение, и во освящение души и тела, во отгнание всякаго мечтания и лукаваго деяния и действа дьявольскаго, мысления во удесех моих действуемаго, в дерзновение и любовь, яже к Тебе, во исправление живота и утверждение, возращение добродетелей и совершенство, во исполнение заповедей, Духа Святаго общение, в напутие живота вечнаго, во ответ благоприятен на страшнем судище Твоем, не в суд или во осуждение. Боже, услаби, остави, прости ми согрешения моя, елика Ти согреших, аще словом, аще делом, аще помышлением, волею или неволею, разумом или неразумием, вся ми прости, яко благ и человеколюбец. И молитвами Пречистыя Твоя Матере, умных Твоих служителей и святых сил, и всех святых от века Тебе благоугодивших, неосужденно благоволи прияти ми святое и пречистое Тело Твое и честную Кровь во исцеление души же и тела, и во очищение лукавых моих помышлений, яко Твоя есть царство и сила и слава, со Отцем и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благослови грядый во имя Господне, Бог Господь явился нам. совершавшие сии животворящие таинства благодеяния в очищении душ и телес наших, даждь быти сим и мне в исцелении души и тела, в прогонении всякого сопротивного, просвещение очей сердца моего, мир душевных моих сил, веру непостыдную, любовь нелицемерную, в исполнении премудростей, в соблюдении заповедей Твоих, приложении божественной Твоей благодати, Твоего Царствия присвоение, да во святыни Твоей темни сохраняя Твою благодать, поминая всегда, и не к тому себе живу, но Тебе, нашему Владыце и Благодетелю, и тако всего жития исшедый, идеже живота вечного, прислуживший, достигнув покой, идеже празднующим глас непрестанный и безграничный, сладость зрящим Твоего лица, доброту неизреченную, Ты бо еси истинный, желаний неизреченный, всем любящим Тя. Христе Боже наш, Тя поя вся тварь во веки. Владыко Христе Боже, Царю веков и Содетелю всех, благодарю Тя о всех, яже ми еси плоду благих причащений, пречистых животворящих Твоих таинств. Молю убо Тя, Блаже Человеколюбче, сохрани мя под кровом Твоим, в сени крилу Твоею даруй ми чистую совесть, даждь до последнего моего издыхания достойно причащатися святых Твоих благословений, оставление грехов и жизнь вечную. Ты бо еси хлеб животный, источник святынь и податель благих, Тебе славу посылаем со Отцем и Святым Духом, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Дабы пещи мне кость Твою, волею огнь свой опаляя, недостойно не опалиши мене, Содетель мой, паче же, пройдя во уды мои, во вся составы утробы и в сердце, попели терния всех моих погрешений, душу очисти, освяти, пошири, остави и утверди, кости вкупе, чувств просвети, простую потерицу всего мя пригвозди страху Твоему, присно покрый, освободи же и сохрани мя от всякого зла и злого душегленного, очисти, омый, украси мя, удобри, вразуми и просвети мя, покажи мест Твое селение сильного Духа, и к тому сени греха, да яко Твоего дома ходом причащения, яко огня мене бежит всяк злодей, всяк страсть. Молитвенник к Тебе приношу Тебе, святые, начальне же бесплотных, Пречистую Твою, Премудрую, апостолов, всем же Твою нескверную чистую Матерь, ихже молбы и благоутробней приими, Христе мой, и сыном света соделай Твоя служителе. Ты бо еси освящение земли нашей, Блаже Душе светлости, и Тебе преподобный, яко Богу Владыце, славу сей воссылаем всякий день. Тело Твое святое, Господи Иисусе Христе Боже наш, да будет мне в живот вечный, Кровь Твоея честная в оставление грехов, и будет же мне благодарение всея в радость, здравие, веселие, страшное же второе пришествие Твое, сподоби мене грешнаго стати десную славы Твоея. Молитвами Пречистой Твоей Матери и всех святых, Пресвятая Владычице Богородице, свете промоченный моей души, надежда, покров и прибежище утешения, радование мое, благодарю Тя, яко сподобил мя еси недостойнаго причастника быти пречистаго Тела и честныя Крови Сына Твоего, но, Роче, истинный свет, просвети моя умныя очи сердца, яже источник бессмертия, Роче, и животвори мя умерщвленнаго грехом, яже милостивый Богом любим, благоутробная Мати, помилуй мя, и даждь ми умиление и сокрушение сердцем моим, и смирение в мыслех моих, и воззвание к пленителю помышлений моих, и сподоби мя до последнего издыхания и осуждения приимати пречистых таин освящение во исцеление души и тела, подаждь ми слезы покаяния исповедания, во ихже пети славы Тя во вся дни живота моего, яко благословенна и преблагословенна еси во веки. Аминь.